Kuv npe Paaj Cai, kuv yog xeem Thoj, xab maim teb chaws los rau a dij taag lus, kuv yog nyob khej Xam Pab Qha na. Kuv yog cov Hmoob Thoj nyob Xam Pab Qha. Hnub no kuv tuaj qhov no mas yog kuv tuaj huv tsev laug no, kuv tsis paub dab tsi tab sis mas lam txua ib lub niam raj xyoob no mas muab hu ua Yeeb Thooj, cov laug khuais coj los haus luam yeeb na, ces tau hlawv haus luam yeeb ua si. Kuv tsis txawj txua dab tsi na, tab sis xab maim taag lawm, a dib 61 mus txug 75 ntawd kuv yog ib tug thab ham rau Amelikas paab lub teb chaws Nplog, lam caj tawg teb chaws ces kuv tuaj teb chaws no lawm. Kuv tuaj poob lub teb chaws no yog lav California San Diego. Kuv tuaj yog xyoo 79 lub 2 hlis ntuj vas thib 1 na kuv tuaj poob nrag. Ces kuv tuaj tham ob peb lus nyuaj nyuaj no rau mej cov kwv xwb, ua tsaug ntau.